Kam uotia. Kam uotia, tiaki antai ae kam uotia. Kam uota Endgame. Sorry, but Eli, Alison, Alison. Ti nang proud ao ti nang ke. Kabane, karabwaraki. Aia, I a bon anga au taeka nakoimi ni karabwaraki. Bwa ngke kam aki iango, ao e aki nakoraoi kanoan. Ao anne ke. I a kan bon taua inaomatan ao ngkai ti a roko, kanga ti roko n te tiku n te bwa Tokabeti. Ngaira kaain Endgame. Bon kaain Tokabeti. Bwa ti Tokabeti mairoumi. Are I ataia ngkami. Ao N na kabwaka bwanaau, I nang teimatoa ni manga ngkami. Ao anne raoi. Iai bwanaau aika bubura, iai bwanaau aika ara ma anne, ibukimi, bwa I tangiringkami, bwa I tangiringkami, bwa I tangira Endgame. Iai taai aika ti kabwaka iai, iai taai aika ti ke. Ma n tai aio, I nang proud, I nang. Ti ngaia anne bwa anne te MC ao ti na tauraoi n butokaingkami. Iai kanga nikirana kaain te youth, please, join te tai aua. Ti nang butimwaeingkami, bon iai itera aika a buaka, ma n te tai aio kam a noria. Kam bane ni butimwaeaki, akea ae aki butimwaeaki. Bon ni kabane. Ma ngkai a tei, kam a noria aio, please. I a butiia naba karo. Kam aki raraoma, bwa N na teimatoa n rin ma kaain te youth. N na teimatoa ma kaain abau are Tabeta n rin ma ngkami. N aron te tai aei. Bwa ti ngaia anne, ko na taekinna riki au karabwarabwa ngkai kam a bane n tei ikai. Ao ti a kamoa baira, ukoia, tei ikai. Te bia. Bia ni oro kaain te youth. Ia. Ti a uaia, ti a uaia. Uaia, uaia, uaia. Yeah. Ngaia, kamaiuaki moa, Captain Kaba te kamaiuaki. Mai tanin te bon ana bati te aine ni Kiribati ke, are bon te Isoken Kamaia. Ao e eti, e roko n te kabong. Ae mai Tatangkui. Ibukin ae tia Tatangkui Tarawa ikekei. Ai bon ana kakaitau. E takabwere, e takabwere nanou. Norimaki te nang aine. Kam a ngai kamatani. Kam aki tabeakina karekean te karekean. Ao aio teuana naba are e ringa nanon. Bwa ngke ngkai tao ti a roko, ti a reke te bati n ana karaoia. Ma ngke ti a norikami, e a kona n norikami. Bwa I taku bwa e aki raraoma are e aki kainnano. Ti na mena i rarikimi kaaina. Ti na botorai ngkanne. Karaoaki aio, a takantanima. Kam a tia man ami tiaoti. Ngkami ae kam na mena, e reke n tai, kam a rabwatami bwa kam na kariaiakina. Ao e kangai naba te taeka ngkana e rawata te mare, ao e tuai rikaaki te aoraki. Ngaia ti kaitauami ara roro n rikirake, ti kaitau ngkami ake kam a kaira nanon te roro n rikirake. E kanganga nanon te kai, ma ti ataia bwa e kaunga. Ngaia ti a tangira n unga. Unga are ibukia bon oria te kateka ao mataku naba. Ngaia I bon ara kaitau. Ngaia ami kantaninga. Ao ara riki, kaain ami group. E bati n reke irouia Marewen Kiribati. Ngaia anne, ao e rangi n rabwa te bwai aio. Ao e bon bane n tannako aron te aomata ma te aomata aei. Ngaia are e kakauongo. Ngkana iai kabwakabwi ngkai, ao n te tai ae na roko bwa ko na manga kan reke riki, ao e na rabwa te kainnano aikai. A nang boboua. Te moan kainnano ae boboua, te boboua. Ae kangai arona. Ti na moana man te kateniman. Ke? Ao te kateniman ngkanne ae reke irouna te kanuanga ae aranaki bwa te raspberry, te twist raspberry. Ao te twist raspberry, bon moan te boboua. Moan tira, moan te boboua. Ngaia are ngke e na kateniman, ao e reke te kanuanga ma te boboua. Ao imagine bwa e na moan te moan. Ke? Aia, e kangai arona. Te kateniman, e nako iroun te teinnaine are arana Nei Tammy. Nei Tammy ngkanne, tara ana makona, e babaeraoi. E kanakana. Te babae e babaeraoi, e na bon kan. Ao ti na roko burena. Ao e a tia n roko. baobao. I rang ngkanne koro baobao. Ao ngke tao iai bwatana ae ruana nakonikai, ao e a bon mate, e a riki te kauoman. Ngaia are e a nako, naakai ngkanne a kamena bwa e na bwaia te kateniman. Bwaia. A tia butia te teinnaine aei bwa e na nakonako ma aron ana konakona ni kaetibo. N ana kanoana. A konakona nako ma te bong. Aia, te kauoman. Kauoman ngkanne, e a nako n te bwi are e a tatariki nakon te bwi are mai mwaina. Ao te kauoman e a roko, e a reke nakon te aomata ae arana Nei Tabita. Nei Tabita, e na neanea kurikaina. Te tata. E rang bati taraan te aine aio, ke? E bati taraana. Ao ngke, e na rau bukina are. Ao e reke naba irouna are te tatabara. Ke bwa e moa ngare, ao e bon takatakatakataka, ao e a bon titiraki naba. Ko boo moa Nei Tabita. Ao e reke irouna te kanoana, ti a butiia Nei Tabita bwa e a kerake ao e na anaa kanoana ae te, na kanoana. E na buoka naba te Twister Raspberry. Aia, catwalk nako nako. Ea. Aia, kai ti a nako te final, ke? Te final aei. E na rugby. Te final aio ngkanne, e boti bwai irouna. Ao te aomata ae bane bwai irouna. Arana, e moanaki man A. Ana kotau bwa e moanaki arana man A. Ao tokona te step kerake. A, E, I, O. Ana kotau bwa A arana e moanaki. Kam maninga ni karina kam kewe, e? Kabuti. Aia, aomata arana. Aomata are e reke irouna te moan kanoa. Are ngaia kanga ana karea Kiribati n te tai aei. E aranaki bwa Eva. Ngaia, I tauraoi. Aio ana taingaine, are e a taetae bwa e a tia ni crush ma tuai Itua. Ngaia. Mai Tiaban, ao mai Korea, ao mai Betio, ake ti sponsor bwa e a tai mwanen te tautaeka. E a tai mwanen te tautaeka. E nang katinaba. E rarabwa te karaoan aio, ao kam a butiia n roko ke. Anne, iai ake karaoaia, ata, iai nakon, iai baba. Iai baba, iai. Taian ngkai, ke. Karaoa, iai, ke. Butiia ake, Inanon te maan ae teuana te namwakaina ao, you know, a tungkaraun, a mena To open our arms, our hearts, our lives, yeah. We like to make sure that our younger generation have a safe space, Anne, inanon aia tai ane e tungkaraun ao e nang kauma ara auti, kaain ana tioki, ao irakea te group, te community. Ai aomata ae a boti ara auti. Karabwa ibukin ngkami ataei, ibukin ami ongotaeka. Ngkami karo ibukin ami trust nakoira kaain timoara. You know, even though it's like busy, we have our own family thing, it's not great, but I can really very like our community. Ma I can't wait to be next year. Kam bati n rabwa ao ngkami kabane. E rabwa, ti ngaia. E rabwa te Erin, ao ti na manga waaki nakon, ke? E tia ngkai. Uringa, ti aki tara, e tia, no, ti manga tara the future, ke? Everyone. Ke? Yeah. I kabwakara, I kabwakara, ke? Please. Kanga iai au butira moa n aio, e na speak out. Kam mena i aan ke. Ke? Ao ni katukua aio. Ke? 16 mena, ao iai 15, ke? Yeah. Once meet MK youth, kanga ke 16 mena, ao tao bon ko ke na bani ma tiami, tao ke, ni tera, no, what I mean, ke? No, you can get involved in MK youth. Ke? Anne bon te life, ke? Anne, ara support ake tarakin. Anne, ara bon te life, ara bon te enjoy, enjoy. Now, once we are in May, I don't want, May 16, May, tao te. Ke? One. Ao anne e tikiraoi, inanon, ke, te katei, e ti moan te one, ao I bwa last, ke, the best, the best. Ora? Ke? Anne kanga n titiraki, ke, speaker, na. Na kanga aio, no. Akea tao iai kanga n enjoy, ke, no, please, no. Ke, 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 ke. Te tai bwa iai 16 mena. Kona New Year family, na once we meet them again, okay. Ora, even boys and girls, ke? Na, ana, okay, sa, so, ke? Sa, ora, ke, bwa iai, ke, te, ke, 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 follow what you do, ke? Na ia, ia, na, na, bwa ti na, na, bwa ti na, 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 Ti